Akin kukuha dahil ta tricycle. Jak amaw. Nakita matlatan na nakaparada dita sangwanan. Isumatan ti mo na ijay pila. San tayo pa nga amo no asino ti aking kukuha. Sapay makasisirap. Stainless nga main. Kan kabarbaraw. Naglastugan ti aking kukuha iti day ta tricycle. San tamat nga rod nga amo no asino ti aking kukuha. Naglastug tanapan matlatan nagpila. Di tapay mat sangwanan. Imbag kumano membro iti tuda tayo. Aglatlati amin na tricycle tayo dito ituda. Day takit saan? Siya, timaking kukuha ito dahil ta tricycle. Ha? Abay, at na problema yaw. Sika, tataba daw? Itayak pa, nakatugaw dito. Di na mo pampansinan. Kunami pasahero ka? Tricycle ko nga rod dahil ta. Kahit pagpasadak, dito yung kabildatan. Miyembro ka na ya iti tuda? Ay, katuray sana ka miyembro Agpasadak latamot Anda namin baybayadan mi ditaw, itataba daw. Ay, sana nga agbayad. Agpasadak, aging lakay kayat kaw. Saan na kapilitan nga agmembro? Enteng, kunak man no agpasada ni Kwaro. Kitaom nakadumog nga umay dito'y balay. Mabisin siguro Hasta ka mabisahin. Nakabulsa dagiti iman ken nakadumog. Ay panagkunak, saan laeng amabisin? Awan pa siguro kwarta na Kasta na kay. Amo kung tayta ka anak ka. Sige, mapanak ijay ili inton madamdama. Anyat ipagatang mo aya. Katay sigud nga ipagpagatang ko. Anya day taasigod. Amo mo tindag iti paborita. Kukod, kas kada papaitan? Amo lang nga rudang katabagan pala Ay, huston. Day tala ka na yung tipagpagatang mo. Ay, agsida ka mo't itinatang. Uncle. Apay ka anakan? Mabisin ka? San, Uncle? Awan kwarta man niya. Agpadatakan. Awan kwarta ka, tasan ako na makapasada. Mapana ko ni Jay Ilay. Makaamo kayo nga agtungtog. Ay nagmaya, tanti aglugan dito yung tricycle mo, pare. Ay, katuwin mo mara. Kitaan mo diferensya na. No aglugan kayo tricycle akarag-karag, kung naglatlatay, nataltay. Win nga ron, pare ba daw? Ang amday to'y tricycle ka. Kas kalagluglugan ni aeroplano. Kastoy gayam tirik na ti aglugan iti aeroplano. Ay, katuwin na. Dapay ridaw na. Iso asan anaakay, maray. Kastoy kumaamin dagiti tricycle nga agpaspasada dito yung barangay tayo. Ay nagmayatan ngay. Tanitan, makadanon, maray. Ay, nagpartak gayam. Kung nagking ka, kahit nakas la aeroplano, titaray na dahil yung tricycle ko, maray. Ay, kaluglugan ko lang itay. Ika, nakadanon tan. Ay, traffic mutstan. Ang awan problema iti dahil ta, maray. Traffic unlay. Aglisi kayo man. Da kayo, wakalat lahat yung tricycle. Papagnayin nyo, tibaro ang tricycle. Kunaklakit din numatrapik tan kat mamalumanak abakitsenda. Sapay agririniinteng numaladawak nga aglutaw. Mapalit na yaman, matrapik tibaro ang tricycle, maray. Itad konti pa masaheg. Dahil tatyo ruraya, maray. Ay, nantay 5 pesos ko. Talo alimay. Win saan ka di aday tatiplete, manipod ijay barangay tayo akabildatan, aging gadito tsindaan. Ay, saan, maray? Nabaliwanan? Ngimaton tiplete? Wayne, imataon. Anya? Pinagbalin ka na 50. Nagnginan? Ay, kasta talaga, maray. Baro at tricycle, iso baro mo at aplitay, ngimina.
Ay, sana balay. At damot siguro discount ko, pare ba daw? Discount. Ay, awan maray. Na, Awan ti discount kanyak. Aglalo kit baraw dahil ito tricycle ka. Jakla ko man nagluglugan iti tricycle ni pare ba daw? Ita apay pa. Pudnaw, akabarbaraw. Ang nagnginamot ti plete. Ah, Agasam, 50 pesos ti pinagplitik ang nagpaili laeng. nagilan. Di nakalain kanan iti discount. Ay, awan ka no ti discount kun kwa na. Takabarbaraw, jay tricycle na. Padasag to man, daglugan. At dala kong akarni ti baboy, maray. Adda maray, nakapreser. Karni ngay ti manaw. Kadamot nakapreser da nga road. Karni ngay ti baka. Ay na, kumpleto tila ko kakarne maray. Gumatang ka? Saan? Agdamdamag aklaan. Ni, kunak man no gumatang ka. Gumatang ni badong ko ijay ilay. Nalaklak ka. Uwan adamot igatang nata nagpasada gaya man. Ayun gaya maray. Hehe. Napadasam ka dahin. Tinaglugan ijay tricycle ma. San pay? Ngam ibagbagada mo't amayat ka naw. Ay sus! Nagmayat maray. Nas ko napadasam. Muwan man, aglugan aktuman nagpailiak. Wun maray. Apay nga, tinalapos mo matlatan to tricycle ko, tatabang. Pasalsaling around. Nakaparada lang, mat. Pure lang nagasgasan. Magasgasan dahi ta. Kinagdaan. Lati mo't amin nasikigan na. Ay, paigid mo. Tumapa na pasada. Naglastog kan. Gaputa ka barbaro, ti tricycle mo. Dita. Kaya't mau, tadala pusak manay. Ha? At numatin nagdita diras. Dahi ta tricycle mo. May kan kagawad. Aglugan kan dito tricycle ka o tay tulod ka ni Jay Ilay. Ay san, tadaw ruraya kapag luganan. Ha? Ay, awan pa'y napasada kagawad. Sika kumati umuna pa sa heroes ka o. Jak nga rod kayat. Day tantay pagluganak. Ha? Tricycle mo't ni tata ba daw? Padasak mamat aglugan di tabaro at tricycle na. Warag. Ipaigid mo dahi ta tricycle mo. Talo mapasa. Nakapaigid ak lang aruday. Ipaigid mo pay. Eh, Aglugan ako na, kabadong, agpailitan. Wait, maray. Tanay, dapat itulod ka. Tagado ti pasaheros ka. Sana ka may bibusan, maray. Magkapay. Da kami. Awan pa'y mapasadaan may. Taday tala tricycle mo ti kayat da pagluganan. Dandanin at nagijay deraas ti tricycle ko, kapitan. Bakit ngay? Dinalapos ni tata badong iti kabarbaro at tricycle na. Naglukon da dya ataaw. Naglastog ni tata badong, kapitan. Kaputa kabarbaro ti tricycle na. Ungtaman. Kita kami tulaang Adu kami at tricycle driver nga agreklamo, kapitan. Hay marikwanan. At dala ko makarnay. Di ka damag-adamag, no di ka matla gumatag. Nakaungungot ka. Apay aya. Maditial daw ma. Ungtam man da badong mo. Apay maray. Anya ti basol ni badong kao. Nakangin na ti plete kan kwa na. Ay, kunak no nalakla ka ti singir na kada kayo ako kumaray. Anya nalaka, nakangin na. Diniscountan na ka kuma. Discount nga. Dinan sa mo ti kaya ta sa unti discount. Nalabay amaray. Bagbaga aktuman ni badong ka. Saan mula bagbagaan, Maray? Ungtam! Sigay maray. Saan amabalin asingirin na kayo itinangina? Masuronak.
Sana gaputa baro jay tricycle na kat ag singir matan iti nakangin mina. Tuyang, Hmm, mabalin ka diya kasarita ka bi 8. Ay katuan na. Agawid ako man kay. Bagbagaan nyo man ni Tata Badong. Taapay jawn. Dinalapos na matlatan ti tricycle ko. Apay ngay adi nalapos na. Daan ka nung amin. Nala, bayam tabagbagaak ni tatam abadong. Ay, mapadasak mo lang ang taglugan iti ka barbaro at tricycle mo pa. Ay katuan mo't paray. Si Kapay laing, tiyo mo na kapitan na naglugan ni tao. Ganun ba? Wait paray. Mala, aglugan ka. Itulod nagman iti munisipyo. Ay katuan na paray. Napiit na lang ang makadano ni Jay. Agap apura ka, tada meeting ka. Ay katitulod ka paray. Kariteng! Paray! Agiriin ka. Katurog kami tayong. Ay, Juan. Nagmayat kami taglugan iti tricycle mo. Iso ang nakaturog ha. Huwer na tayo. Dito na, auditorium, paray. Naa! Apa dito tinang ipanab kanyak? Hindi ko mamunisipyo. Nailabas ko nga ron, paray. Manuti pasahek. Uno libray. Ha? Apa libre ngay? Ay, naglaing ka ngay. Kaputa kapitan kan, libre kiday. Kung naklaang mo hindi ka lang maangawon. Ito ang plite ko. Yan! Mano na ito, paray? Nagadumit a coins. 20 pesos na ita nga eksakta. Ha? Para niya na ito nga, paray. Pasahik na ron. Ay, kurang na ito, paray. Kurang? Apa kurang? Naturog ka dito nagtitricycle ko, paray. Ada bayad na? Ay, katuwan na. Na. Alangan ngawan, mate. Ay, Kasta o na iti panagurok mo, paray. di mo kunaan. Nga dapay bayad ti panagurok ka. Di pa naturog mo lang, ti bayadan, paray. Ay, jak bayadan. Oray, agreklamo ka. Jak bayadan. Tapay nga. Ay, nalabos kan. Munisipyo ti ko nag-apapanak. Ngam inlabos na. Agasam nga iti pagnaak nga agsubli di munisipyo. Iso nga umanayan day ta 20 pisaw. Tuyang! Maray! Apay maray. Aglutluto kan? Ay un maray. Pangrabi may kini badun ka. Di magasaklaan. Tao may kuman ireklamo ni Pari Badong. Apay maray. Ay na, Maray. Ay, kat no nagngin at ipanagsingir na iti pamasahe, wano plete. Ay, agpada kayo iti reklamo kini Mari Kuanang. Ay, bagbaga aman mo't ni Badong mo. Talagang ramidat dayta. Urayak lang asumang pag, Maray. Adakan ba daw? Di naman kasarsarita. Marururuda. Na, apay amarurod ka. Dayta, nga inting batingteng. Na may sana. Gaputan na ilabas ko basit iti papananda. 20 lang, tinted na pasahe na. Imbis sa nga gasot ko ba? Ay na, nagninamot nga minan ay ati sa nga gasot apasahay. Nakaturog nga raod. Ay na ba daw, nagadong tagrekreklamo. Manuda, Amin da nga amok, dito'y kabildatan. tapay ka nungay. Nangina ka noonay ti singir mo. Gusto lang mat Tabaro di pagluganan da. Dalapusam kanulat tapay di tricycle. Way, tapasal salida. Na, among ba daw, siyak ti mababaeng. Pagpairam kumangay. Dakon maiparang da iti rupak. Nang rona kadagiti kukumaray. Takasano, nagngina ti singiram kadakwada apasahida. Naglaing da mong dagitang agriklamon. Apay ngamin nga inginam ti pasahay. Kat no nagadawn ti intultulong da kanya. Tulong. Adaya may. Katuan, ni Mari Banang ti pagtartarayak no awan buggoong ta. Day talang. Ni Mat Mari Kuanang ti pagut-utangak iti bagas.
Pasarayjak pa'y bayadan numalipatan na kasingirang. Aya, Iso adi mo matingi na ati pasahida. Ikamkit di daa iti discount. Oray ni Kapitan, discount tam. paray. Apay, agpilay-pilay ka matin paray. Ay, limtag matintoy sa kag pare. Yak man amo no apay. Kasano daytan, di saan ka na makapagpasada. Iso nga ron nga may kakinita. Tano mabalain, si kapay lang man timang ipasada yung tricycle ko pare. Katuwa na. Agam na, di nakuskusita na. Na, apay kung mga aramidak nga dayta paray. Ang mga nga mingkay, no kupitam di papasadaam. Jakmut aramidan dayta paray. Lah, ipasadam nga rodan paray. Agtalagak king ka. Chip, Aw, apay mananaya. jay tricycle ni Tata Badong. At jay paraangan da kapitan. Impabulod na kini Uncle Kao. Ha? Kasta ka di? Wan. Awanan tinalastaw gatatabadong agpasada ita. Apay anak ko namday ta, Chip. Binagahanan ni Nana Tuyang. Amumutan ni Nana Tuyang no agungay. Kakaasin ni Tata Badong. Ay, agyaman nak. Awanan timang buli kada tayo at tricycle drivers.